Rahina Sukra Kliwon Sungsang, kamargiang pucak karya mamungkah nubung pedagingan Wrespati Kalpa ring Pura Padmasana Kantor Bupati Bangli. Pamargin upacara kasarengin olih Bupati I Made Gianyar, Wakil Bupati Sedana Arta, wiadin sinamian OPD ring Kekuban Pemkab Bangli. Malarapan upacara puniki, Pemkab Bangli kaaptiang prasida ngicen panyayup saha ngicen ayah-ayahan pinih becik majeng krama Bangli. Manut Bupati Bangli, I Made Gianyar, ngenteg linggih mapiteges ngentegang linggih, gumantiné ngentegang linggih Ida Betara. Dané ngwewehin Hindu prasida rajeg wantah sangkaning yadnya. Yadnya sané sampun prasida kamargiang ring Kabupatén Bangli, kaaptiang prasida mawasana becik majeng kauripan krama Bangli. Samian krama Bangli mangda taler prasida ngrasayang pawangunan sané kamargiang ring Kabupatén Bangli. Menjadi kesepakatan kita bersama bahwa agama Hindu itu salah satunya ajeg dan wujud keyakinan itu terwujud karena yadnya. Nah, sehingga tujuan yadnya ini tentunya identik atau inheren dengan tujuan agama Hindu. Moksartham jagadhita ya ca iti dharma. Para pegawai ikhlas melakukan yadnya ini dan berikutnya yadnya ini terlaksana dengan baik. Tentunya harapan bagi kita semua, semoga dengan yadnya ini maka kehidupan di Kabupaten Bangli akan menjadi lebih baik. Apa yang dipikirkan, apa yang dikatakan bisa dilaksanakan hal-hal yang Manut Manggala Karya Ida Bagus Gede Giri Putra, wénten kalih undagan upacara sané kamargiang, minakadi upacara ngenteg linggih mamungkah sané kamargiang rikalaning pawangunan total pura, miwah ngenteg linggih mupuk sané kamargiang pinih sué 30 warsa pisan, utawi rikalaning wénten pahan alit sané kabecikang. Malarapan antuk pamargin upacara puniki, kaaptiang prasida nincapang rasa sutindih wiadin nincapang ayah-ayahan sané kicen majeng krama Bangli, pinaka nayaka praja ring Pemkab Bangli. Puniki parhyangan murdaning jagat Bangli. Riantukan niki Padmasana kantor bupati kadi mangkiné gumanti parhyangan murdaning jagat Bangli. Dumugi antuk malarapan karya puniki, kariwekasan ring sajeroning ayah-ayah titiang pinaka nayaka lan manggala praja riki ring Bangli, sané kakodar ring prasasti kaon punika kawula praja, prasida titiang ngayah labda karya, lascarya titiang ngayah ring masyarakat makasami, taler ring daerah Bangli sané gumanti genah titiang makasami, genah titiang aturang ayah. Pamargin karya ngambil undagan madyaning utama saha Kabupatén Bangli kaaptiang prasida nincapang kasuketan krama Bangli. Pucak karya mamungkah nubung pedagingan Wraspati Kalpa kapuput antuk tigang diri sulinggih, minakadi Ida Pedanda Gede Putra Sidemen saking Griya Jaksa Bangli, Ida Pedanda Gede Nyoman Jelantik saking Griya Alang Kajeng Nongan, miwah Ida Pedanda Istri Made Rai saking Griya Kaler Kauh Bukit. Agus Sudiatmika.